Tawite a zuk hril lang pi ni hi. Lampui kawl taka um an nia, kei chu pasal nei inla Haflong a inthoka pasal nei ka nia, ka hriet china khan, a hrat lai vel khan lampui bula um an lei hin, a suk a tunga ei rawn hin, mi bau zang le mi fel em em hin a, mi hi bik loin a um ngai naw a, mi bau zang. Thu ei lo hmu ang dungzuiin, vawisun hun hi insunga inthokin pila kir nawk dingin, insunga inthokin kei Lalpa siehlaw Pastor Lallawmzuol hin kan thla suok a nih. Pathien kuoma ṭawngṭaina nei ka tih. Lalpa kan Pathien, hla siemtu chun voi khat bek mi zuk rawn ve la chu hrietthiem dan bek um naw nim a ti a, a lo inzawt a. Vawisuna kan thil tuok le kan thil pal mek a hin, i mi rawn ni sien la chu a hun kan ti naw ding a, hi hun hi kan tuok naw ding a nih a. Amiruokchu neitu nei kan ni leiin neitu chun i nuom hun taka i hung lak ding a. Chu i rorelna chu kan chunga hung tlungin, chu program chu kan hmang lei a nih ti kan hrietin, i hming inpakin lawmthu kan hril che. Vawisun hun hin aw Lalpa kan pi, kan dit tak el kan ngaina em em el Pi Dingi chu hi khawvela dam lai ni kum 82 hmang zoin, zani hun khat i kuom tienga natna rinumna harsatnahai tuor ta lo dinga i lo ṭhuoi an ta ti kan hriet lei khawmin lawmthu kan hril che. Amiruokchu a maksan sung le kuohai hi Lalpa chuongchun an pi ngaiin, beidongin, thlaphangin, Lalpa lungngai takin hun an hmang a nih ti kan hriet a. Amiruokchu vawisun hun aw kan Pathien, thina nea tho nawk kan Lalpa Isu Krista zarin hi thina hin mi chel thei lovin nakie pha chun chatuon hringna nei dingin kan la tho nawk ding a nih ti kan hriet leiin lawmthu kan hril che a nih. Chu tieng panga chun aw Lalpa inthlamuonga, chu tieng pang chu beiseia, thlira, chu lampui chu a lo intak deu a ni khawma, thaw thiem thei dingin, kal chawi dan khawm inchuktir dingin i lunginsiet ṭhangpuina kan ngen che a nih. An pi zalna hmun le an pi khawsakna hmunhai lo um ta naw sien la khawm, chuong a ruokna hmun popo chu Thlarauvin nangin hluopui la, hi insung hin Krista lalna chang sien la, Lalpa an pi dam sung nekin aw Lalpa an pi hi a hmel kan hmu ta naw hnung hin an pi thilthaw ṭhathai khawm inlang thar sien la, chuongchun Krista hmel mi tam takin hung hmu thar hai sien la kan nuom a nih. Chu ding chun hi insung hi aw Lalpa nangma Thlarau Thienghlimin suoksan lo dingin i lunginsiet ṭhangpuina kan ngen che. Thina nea tho nawk ei Lalpa Isu Krista kuoma chun ropuina dam, chawimawina dam, thilthawtheina dam a tharin khumtir um sien la. Thinain a ngam naw, thina khawmin a chel thei lo dinga, chatuon hringna nei dinga la tho nawk ding ei nih ti hi ei hriet a. Chu ei hriet dungzui chun hi khawvela hin thina leiin lungngaiin, thlaphangin, beidong hlak inla khawm, ei chan ding le beiseina mi siem pektu Lal Isu Krista tieng pang thlira, ringum taka a hnung ei zui a, chu tieng panga chun ei inthlamuong pei theina dingin Pa Pathien mi hmangaina, a Naupa Isu Krista mi lunginsietna le Thlarau Thienghlim pawlna le thlamuongna ditum tak el chu vawisun huna lusun tuortuhai le fekhawmtuhai la hin a tharin khum pei raw se. Amen. Buoina sum zing na khel ram khi, lungngai ringvai thei nauhai, engthawna ram khi, sun le zan reng a um ngai naw. Ropuina eng ve a hmasa takin a unauhai. Hmangai Lal nun nemin kei din. Ei hun a chek tel deu lei khan. Sei ram khi. A bawk ni lawngin. Ei unauhai. Khawpui mawi. A nauhai ko. Hmangai lungti kimna ram ding. Mi tam lo. Beramte le eng vel ram mawi chu. Rangkachak tulai a leng han, hi khawvel ram a re hi ngai lovin. Beramte hi nungin pakin, nena hla mawi an sa. Kan rumna thlalera inthokin, ram mawi la hung inlang ding ka thlir. Aw ka nghakla khawpui mawia, ka cheng ve hun ding chu, ka dam lai nihai a thlak pha chun, beramte thlim hnung inpakin, sukdanglam van nun khi changin, nena hla sak ka ti. Aw khawpui mawi, khawpui mawi, hmangai lungti kimna ram ding, mi tam hmu lo, beramte le eng vel ram mawi chu. Rangkachak tulai a leng han, hi khawvel ram re ngai lovin, beramte thlim hnungin pakin, nena hla mawi an sa. Lalpa dan thu Zion a nih, Jerusalem a pung suk kha, Krista thina le thonawkna chanchin ṭha hi a nih. Tukhawm hi thuthlung a cheng ta ding, ṭi ding reng reng ei nei naw i. Kuta goal lo khawpui mawi khi a mi tiem sa a nih. Aw khawpui mawi, khawpui mawi, hmangai lungti kimna ram ding, mi tam hmu lo, beramte hmel, eng vel ram mawi chu. Rangkachak tulai a leng han, hi khawvel ram re ngai lovin, beramte thlim hnungin pakin, nena hla mawi an sa. Aw khawpui mawi, khawpui mawi, hmangai lungti kimna ram ding, mi tam hmu lo, beramte hmel, eng vel ram mawi chu. Rangkachak tulai a leng han, hi khawvel ram re ngai lovin, beramte thlim hnungin pakin, nena hla mawi an sa. A hringna Pathienin lak a lo remti ta a. A taksa thila siem thila, Ringin Kalvari tlang chunga chun, ram ngai um le khaw thienghlim an lang i, mi thienghlimhai lengna. Chu khawpuia ka tlung ve pha chun, Dam sung buoina le rinum hin mi chim phak ta naw ni. Mi chim phak naw ni ti ka hrietin. Hallelujah, tiin Lalpa kan Pa, a min hlan suok leiin. Suol rik le thim naw chang ta hnung, thisenin thima min changtir, ram mawia leng dingin. Ram mawia ka hang leng ve pha chun, khawvel rinum hi zuk thlir hlak ta ta, kan vakvaina ram hi. Chu chun ka mitthli tla ta naw ni. Ka Lalpan mi umpui a ta, ti ngai ta naw ni. Lalpa ngaia kan ruomna ram hi, ka thlarauin a suoksan zo pha le, Lalpan mi ṭhuoi a ta. A thlazar chunga min chuongtirin, Jordan tui fawn le ṭium chu mi vuong kaipui a ta. Van hmun ropui, hmangai ram khi, mi thienghlimhai in a nih. Anni kuoma cheng ve dingin, khawvel thilhai chu pei la, khawvel ni hi a bo pha le, nakie le in inhawi a. Mi thienghlimhai lengna rama van ina cheng ei tih. Chatuon in inhawi ropuia lenghai chu sung khat an nih. Chu in inhawi a cheng dingin, chi tin hnam tin an fiel a. Khawvel ni hi a bo pha le, nakie le in inhawi a. Mi thienghlimhai lengna rama van ina cheng ei tih. Sandamtu thina hmun ropui, hmangaina hi an hril vel. Inbuotsai hun hun sung hin a hmangaina chu ring la, khawvel ni hi a bo pha le, nakie le in inhawi a, mi thienghlim hai lengna rama van ina cheng ei tih. Pakhat khata fe hmang peiin an tiem tlang sungkuo tinreng lungdit po po chatuon hmuna kim nawk ni um thei a tih. Khawvel ni hi a bo pha le, nakie le in inhawi a, mi thienghlim hai lengna rama van ina cheng ei tih. Beng lai tak. Nai tar tar deu.